I'm the answer to your every cry, solution for the way behind. I bring to you the news. Angibingelele bazalwane egameni kaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona ufoleke nalithuba lelihle lekulalela iRhapsody yamaqiniso libhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSCDD. Lamuhla ngilesibili itiki 26 kanzeke umfundisi usifundisa ngesihloko lesithi luhlelo lolungilo lwempilo luthulile nale nekuthula. Amen. 1 Timothy 2:1 kuya 4 lithi livela nguNkulunkulu. Ngiyala ngako-ke kuthi kwekucala kunako konke kukhuleka nemithandazo kunxusa nekubonga akwendelwe bonke bamvu emakhosi nabo bonke labasetikhundleni letiphakeme kuze siphile impilo lethulile nalene kuthula ngabo bonke uNkulunkulu nangekwethembeka. Lokhu kuhle futhi kuyemukeleka uNkulunkulu umsindisi wethu lofisa ukuthi bonke bamvu basindiswe bafinyelele ekuladeni iqiniso. Amen. Umfundisi uthi kuze kuthi sijabulele kuthula nenhlalakahle kubo bonke boNkulunkulu kanye nekwethembeka emimangweni yethu. Livi laNkulunkulu liyasikhombisa ukuthi kufanele sendene. Kufanele sithandaze njengoba sivedelwe embhalweni wethu wekuvula longedulu nasenda njalo sitawubona kusindiswa webaholi tihloko tetikhungo kanye nalabo labasetikhundleni temagunya. Ngenxa yaloko lesive sitawuchuma sibe nekunotha nekuthula. Moya longcwele ngqongqoshe lomkhulu wekuhlela wati kahle ukuthi angatithinza njani itimvo kuleyo ndzawo. Uyakwati kutsenza abaholi abalethe embusweni futhi abende ukuthi bende timvo letifanele. Amen. Cabanga ngalo kwentekako uma uncusela lidolobha lakho. Tikhungo, mengameli kanye nemalunga ecabinet yakhe. Babusi betifundza, tishayamtsetfo, bonkomishana, emajaji enkantolo lephakeme, emajaji njalo njalo. Kutawuholela esivunweni lesikhulu ngoba kuluhlelo laNkulunkulu. Amen. Ungavumeli umuntu ende ukholwe ukuthi sithandazela tive kakhulu. Imithandazo yethu ibumba tiphefo futhi iletha inzambo yaNkulunkulu. Lolu luhlelo lwaNkulunkulu lwempilo lethulile nalene kuthula. Hayi lezuzwe ngekuphoma noma ngetingucuko tepolitiki. Kepha ngemithandazo leyinhloso yemaKristu lakholelwako futhi alati neliqiniso. Ngakho-ke thatha indzawo yakho yekunxusa. Bani yindlela yokulunga kwaNkulunkulu kuthula kanye nekundlondlobala ukuthi kungene kugcwale edolobheni lakho njengoba livangeli lichuma futhi nenzamvu yaNkulunkulu imiswa etinhlitweni tebamvu. Haleluya. Kuchubeka nesifumvo ungafundza Jeremiah 29:7, Luka 18:1, 1 Timothy 2:1 kuya 4. Amen. Kulesikhathi sangalo ngicela ukuthi sisho nangomthandazo udawusho emva kwami uthi babe lothandzekako. Ngiyabonga ukuthi ungikhombise indlela yokuthandaza ngekuphumelela. Ngithatha sikhundla sami emthandazweni. Ngincusela bonke bamvu baholi nalabo labaphethe kuze basenziswe bafinyelele ekulatini liqiniso. Ngimemetela ukuthi livangeli linendlela yokukhululeka etiveni futhi netinhlitiyo tebamvu tiguculiwe taya ekulungeni. Ngiyakubonga ngesivuno lesikhulu semiphefumulo. Egama likaJesu Kristu. Amen. Ngiyethemba ukuthi uyijabulela kakhulu iRhapsody yethu yalomuhla. Siyakumema kwekuthi wende Jesu Kristu inkosi yempilo yakho ngekuthandaza kanje. Oh Nkosi uNkulunkulu.
Ngiyakholelwa ngayo yonke inhliziyo yami eNkosini Jesu Kristu, Indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekutsi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami. Kusukela lamuhla ngaye nangeligama lakhe nekuphila lokuphakathe ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindisa impilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela nyalo sewumfana waNkulunkulu.